Eh bien bonjour tout le monde, ici Clément 2000 et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo et on va continuer la vidéo précédente sur tout savoir sur Parrot Bebop 2, mais cette fois-ci ça va être l'épisode 2 où je vais vous parler par exemple de l'intérieur de mon sac à dos, de l'application en elle-même et d'autres bricoles comme par exemple savoir comment piloter drone avec la télécommande, etc. Allez c'est parti. On va maintenant pouvoir voir le sac à dos avec sa face avant, là sa face de gauche et l'arrière du sac à dos dans toute sa splendeur. Donc déjà sur ce sac à dos nous avons de nombreuses poches. On en a une première qui est juste là, où on peut ranger des choses ici. On en a une deuxième qui est là, où en ouvrant on accède à tout ce qui est l'intérieur du sac à dos, on verra ça après. Là on a un petit rangement ici et là. Là on a aussi une petite poche pour ranger des trucs vers notre dos. Donc l'arrière se présente comme ça avec 4 trucs en mousse et avec deux bretelles, et aussi on peut clipser comme ça l'attaque. Et on a une poche où on peut ranger des choses à l'intérieur. Alors maintenant on va regarder ce qu'il y a à l'intérieur du sac. L'intérieur du sac se présente comme ceci. Là nous avons bien entendu le drone. Là nous avons le casque de réalité virtuelle. Alors moi j'ai mis à l'envers, c'est pour mettre le support du téléphone. Mais sinon le casque de réalité virtuelle, on voit sa face avant. Après là nous avons la télécommande. Et puis un petit peu autour, c'est tout ce qui est connectique. Là on a le branchement pour recharger la batterie du drone. Là le branchement pour recharger la télécommande. Là c'est pour connecter le drone, enfin la télécommande à notre téléphone, ou le drone à notre ordinateur pour transférer des photos. Ça c'est le boîtier de chargement qui se présente comme ceci. Et le truc qui est bien aussi, c'est que si on enlève le drone, nous voyons déjà qu'on a une deuxième batterie de rechange. Alors ça dépend des packs que vous aurez acheté, mais je vous conseille d'en prendre une deuxième parce que une batterie ça part assez vite. Et nous avons bien sûr 4 hélices de rechange, de ici et de là. Et pour recharger la batterie du drone, rien de plus simple, il suffit tout simplement de tirer, donc comme ceci, et on voit effectivement le drone sans la batterie. Et en fait, derrière la batterie, on voit un petit bouton, et il suffit juste de le glisser vers le haut pour l'insérer ou l'enlever. On se retrouve sur l'application FreeFlight Pro, et je vais vous montrer un petit peu l'interface. Donc surtout très important avant d'utiliser le drone, activer les informations de localisation, ainsi qu'éventuellement les données mobiles. Après ça c'est pas super important. Un petit peu de temps à charger. Voilà. Alors déjà première chose à faire avant d'utiliser votre drone ou même de l'emmener avec vous, vérifiez bien que l'application possède la dernière version ainsi que votre drone. Alors pour ce faire c'est très simple. Vous cliquez sur les 3 petites barres en haut, vous descendez et vous cliquez sur mise à jour. Et là on peut voir qu'il y a donc que mon drone est à jour et que ma manette, pour voir si elle est à jour, et je dois la connecter. Bon, je vais pas faire ça maintenant, mais bon voilà. Sinon, quand vous aurez téléchargé l'application, très important aussi, n'hésitez pas à connecter votre compte MyParrot à votre application FreeFlight Pro. Cela permettra de sauvegarder vos vols, ainsi qu'éventuellement sauvegarder, comme on peut le voir là à l'écran, tous les vols que j'ai effectués. Donc là par exemple j'ai effectué 2h55 minutes et 55 secondes. J'ai 3 crashs. Et puis on peut voir tous les vols du début jusqu'à la fin. On peut les noter aussi en mettant quelques petites étoiles. Tout ça, etc. Enfin bref. Aussi sur le côté on peut voir qu'il y a Flight Plan et Follow Me. Flight Plan, ça sert par exemple à définir sur un plan le trajet de votre drone.
C'est-à-dire, par exemple à l'écran vous pouvez le voir, on voit une carte et on met des points, on clique sur play et le drone va suivre ces points tout seul comme un grand. Et si vous partez trop loin, et le drone va continuer à faire son tour. Donc c'est très pratique pour si vous n'avez pas forcément le temps de le faire voler ou pour d'autres raisons. Et on voit aussi que c'est assez éducatif parce qu'on peut mettre, prendre une photo, prendre des films, tourner, mettre en pause, etc. Enfin voilà. Et on a aussi Follow Me. Donc Follow Me, comme son nom l'indique, ça sert à nous suivre. C'est-à-dire, on a juste à double-cliquer sur l'écran et automatiquement le drone va nous sélectionner et on pourra bouger dans tous les sens, bien sûr pas une vitesse trop grande, mais on pourra quand même bouger et il nous suivra sans aucune difficulté. Bon, bien sûr il ne faut pas qu'il y ait des arbres aux alentours, etc. Mais voilà. Et aussi, si vous utilisez Follow Me, n'hésitez pas aussi à mettre votre téléphone dans votre poche et non à le laisser, je sais pas, par exemple dans votre sac à dos ou bref, parce que en mettant votre téléphone dans votre poche, ça va faciliter la reconnaissance, c'est-à-dire il va mieux vous suivre parce qu'il y a deux objets. Le drone vous suit déjà en vous reconnaissant, c'est-à-dire par exemple moi comme j'ai une polaire bleue, il va très facilement me suivre grâce à la couleur bleue. Et en plus, il aura une autre information, c'est le GPS de notre téléphone. Donc ça sera doublement plus précis. Sachant que Follow Me et Flight Plan, ça coûte 9,99 € à vie. Donc on peut le voir, on peut payer en plusieurs fois, enfin en plusieurs achats, etc. Donc voilà, ça c'est pas trop mal. Sinon, on a Galerie. Donc il y a une nouvelle fonctionnalité, c'est-à-dire avec les films ou les photos que vous avez pris, vous pouvez créer des stories, c'est-à-dire des sortes de, comment dirais-je, des sortes de mini-films que vous ferez vous-même directement sur votre téléphone. Donc ça s'appelle Flight Director, donc c'est un achat édité et on peut effectivement personnaliser nos films, choisir la durée, la musique et le style, laisser libre cours à votre imagination. Donc voilà, on peut aussi partager sur les réseaux sociaux et plein d'autres trucs. Donc tout ça c'est pareil dans les 3 petites barres, nouveautés. Il y a aussi les tutoriels, acheter un drone, les ajouts, préchargement de la carte à propos, etc. Donc nous, ce qui va nous intéresser, c'est de connecter notre drone. Donc c'est ce qu'on va faire tout de suite. On se retrouve sur l'application FreeFlight Pro. Et il nous suffit d'appuyer sur le bouton de la télécommande. Alors c'est très simple, le bouton il se trouve juste là, vous appuyez dessus, bam, il y a une petite lumière rouge, vous mettez oui, autoriser l'accès, et là, donc on attend un petit peu, on peut voir le pourcentage de batterie de la télécommande. Alors on peut voir qu'il est à 99%, donc c'est parfait. Donc le petit voyant il est rouge et il clignote. Cela veut dire qu'il est en train de chercher un drone à se connecter. Donc vous prenez votre drone, pas oublier d'enlever le cache qui permet justement de protéger la petite caméra. Vous cliquez sur l'arrière, donc le bouton arrière du drone. Le drone va se lancer. Donc là, la télécommande est toujours en train de chercher un drone auquel se connecter. Et voilà, donc dès que le drone est connecté, il nous met automatiquement en mode casque de réalité virtuelle. Alors aujourd'hui, on ne va pas l'utiliser ce casque, mais c'est vraiment très très bien pour une immersion presque totale. D'ailleurs, si je fais bouger le drone, voilà, ça marche très bien. La caméra, boum, voilà. Donc tout ça marche très très bien. Donc vous cliquez sur la petite flèche en haut et donc là on arrive sur le panel de commandement. Alors il y a plein de boutons partout, c'est vraiment très très simple. Nous aujourd'hui ce qui va nous intéresser c'est plutôt les boutons de la télécommande. Alors
je vais quand même vous expliquer un petit peu comment ça marche sur l'écran tactile. En haut à droite, on peut voir un petit bouton pour lancer la capture vidéo. Après, il y a le retour home pour retourner à l'endroit où vous êtes. Après, il y a le follow me. Enfin, je sais pas trop ce que c'est, mais c'est une sorte de follow me. Donc nous, on va le désactiver. Et après, donc on va cliquer dessus. Et on peut voir que on peut régler tout ce qui est le réglage des manettes, etc. Tout ça, ça ne nous intéresse pas parce que nous sommes effectivement sur la manette. Donc interface, on s'en fiche. Pilotage, alors il y a deux modes. Il y a le mode vidéo et le mode sport. Alors c'est juste, c'est pas vraiment des modes, mais c'est pour classer si vous avez l'habitude de faire voler votre drone de telle manière, etc. C'est pour les différencier. Donc on a l'inclinaison maximum, la vitesse, tout ça, bref. Je vous laisse regarder par vous-même. On a aussi la sécurité. Alors délai de retour après déconnexion, c'est très important. Parce que si vous faites voler le drone trop loin, il va facilement se déconnecter. Malgré le 2 km promis par Parrot. Donc dans ce genre de cas, un drone va, au bout de 3 secondes, enfin au bout du nombre de secondes que vous lui aurez donné, et il va automatiquement retourner vers vous. Alors moi, comme il y a peu d'arbres autour de moi, je vais mettre 0 secondes, altitude maximum 150, distance max, on va le mettre à 700 et quelques. Géobarrière, on touche pas. La vidéo, alors vous pouvez choisir de filmer en 1080 pixels, donc en HD. La qualité de l'enregistrement standard haute, donc je vous conseille de mettre 1080p haute. Fréquence d'image 30 fps pour avoir une lecture d'image très fluide. Stabilisation en roulis. Alors stabilisation en roulis, c'est en gros la stabilisation numérique, ce qui fait que l'image ne va pas du tout bouger. Donc je vous conseille aussi de mettre oui, et le mode d'anti-scintillement auto. Voilà, et le réseau, il n'y a pas besoin de toucher, on est bien en extérieur, tout ça. Donc on peut voir aussi sur l'accueil que mon drone a 98, la batterie de la télécommande à 96%. Donc c'est parti pour le décollage du drone. Pour faire voler votre drone, il vous faudra de base votre téléphone ainsi que le drone. Alors le seul inconvénient, c'est que déjà pour essayer de piloter le drone avec ce petit écran, ça va être un petit peu galère. Et en plus, vous pourrez le piloter que à 150 mètres de distance, ce qui est assez restreint. Donc moi, pour ce vol, je vais utiliser la télécommande ainsi que le support pour mettre le téléphone sur le support, et bien sûr le petit fil pour brancher le téléphone à la télécommande. Donc on va faire tout ça. Donc déjà, assez important, on va s'intéresser au bouton de la télécommande. Alors ça, c'est pour faire décoller le drone et le faire atterrir. Le petit B, c'est pour lancer ou arrêter un film. Le petit A, c'est pour prendre une photo. Les petits paramètres, c'est pour changer de vue. Et ça, c'est pareil, retour home. Et donc là, nous avons deux boutons, donc un petit peu comme une manette de jeu vidéo. Et donc là, ça va être donc pour aller en arrière, en avant. Là, il va se tourner, le drone, il va être comme ça, il va faire comme ça. Voilà. Et donc là, c'est pour aller donc augmenter d'altitude et baisser. Et là, il va faire ça ou ça. Donc voilà, j'ai fait le tour à peu près. Là, nous avons pareil l'écran où on peut voir en direct le drone. Et devant, nous avons la face qui contient toutes les antennes pour se connecter au drone. Et donc derrière cette télécommande, nous avons déjà là à l'intérieur il y a tout ce qui est composant, donc ne touchez pas trop.
Et donc là on a 2 boutons et là nous avons 2 boutons aussi. Donc ça c'est pour orienter la caméra, donc bas haut. Alors ce petit bouton et ce petit bouton, sincèrement je ne sais pas du tout à quoi ils servent, mais bon vous découvrirez par vous-même. Et ça c'est pour régler la luminosité de la caméra du drone. Donc si par exemple vous filmez un endroit très ensoleillé, et ben je vous conseille de tourner la petite molette pour éviter que l'image soit surexposée.